bosku, hari ini kami akan berjualan di 86 mencari recehan bosku. Walaupun suasana wer-wer bosku, tapi kami tetap bersemangat untuk mencari sesuap nasi bosku. Ayo, ikuti bosku. Tahu pengunjung sini masih ada uang sisa-sisa THR bosku, nah, bisa beli tongsis bosku. Jadi bagi-bagi dengan kami yang dagang ready ini bosku. Oke bosku, kawan kami yang satu lagi masih di Jambi bosku, pulang kampung nggak punya ongkos. Dia keadaan di sana masih wer-wer. Jadi kami mau ngirim ongkos ke sana pun kami masih wer-wer bos. Kasihan kali. Namanya Bang Boy wer-wer. Boy wer-wer. Kami jual tongsit. Ini jualan masker untuk mencegah virus corona bosku. Walaupun di hutan siapa tahu ada corona. Jadi kami untuk mengantisipasi bosku ya. Jadi sudah ada yang laku? Aduh belum bosku. Satu biji pun belum ada, nggak datang. Aduh kemana? Pos minyak aja nggak dapat.
pengunjung Hyper Gym 86. Jauh-jauh kami bawa dagangan bosku, nggak ada yang beli. Uang minyak aja pun nggak dapat bosku. Jangankan uang minyak, 1.000 perak pun belum dapat juga dasar. Kami mau cabut aja udah jenuh bawa dagang kami bosku. Jauh-jauh dari rumah kemari, pengunjungnya cuma 10 orang bosku. Hari ini Hyper Gym 86 cuma dikunjungi beberapa orang aja bosku. Suasana virus corona ini bosku yang membuat Hyper Gym 86 ini sangat sepi bosku ya. Kayak begini bosku. Bosku, nggak ada juga yang beli sampai sore bosku. Pecah telur pun nggak, sampai telurnya mau pecah bosku. Pening ini.